So be föna wö'i. Zi möi fabönöte. Mo fa'aura khönia nono. Möi ira fabönöte, möi ira lahalö gu'ö korö khöra la'ohe ba idanö, lahalö khöra oi buwu la'ohe ba idanö. Ya'ia hö. Ahulu ira. Te'o'ö sa cupu khöra korödö. Ya'ia hö me ahatö lalui e. Mane, "E nogu, tari oi khöinau miyomo ha wö'i ne ua da'ö tari irino. Da'ö moti tao ua. Ba da'ö faigi la na so ba namöda raya sapua la, da'ö föliu faigi." Ya'ia möi khö danono mate khönia göi i'omia mo khöinania. Imane inania no mate, "He so namau nogu. Ua muso ya tou namae ba idanömi." Tari i. Yo da'ö föliu faigi ma'ifu tönö nönö ködate orö. Ya'ia hö. Maoso khö daina dano mate akö i, irino. Irino khöra no mate ya, ba mo ihena kö ifufu kowi köi. Ya'ia hö möi irino. Ibe'e baero. Mo ya icucu kowi no, ma difacuö kowi kö taono khönia. Lahalö ma'e, labali'ö öra bulu keu ma'e, gahulua börö, me orö ba. Möi kulehe köi. Ya'ia. So ki, zi möi yomo khöra andrö. Itari, imane, "Hadia di khömi di wae, mo möi ba idanö mai misi tou ba idanö mita ma wa tea ono ku ba na mangawuli ya mo ta ifada dari khö nono atea iwa ba tari, oh mia mo khöinau wa ua." Ya'ia, imane ki khönia ono no mai te. Ime, ina, hana ba. He so khöna ma, he so manö khö dania. Tari da'ö sa dania. Imane inania no male. So na merto khöna mau dania. Ta'u ha. Tabe wa niha te he a. Te mai cui. Imane sökhi dödö wi cui. Lö na, lö wa no mo, fuli touka maku wa. Wa tönö sa tou ba idanömi. Ba, so na dania ba. Böi tö maka tabe wa niha te he a. Ya'ia hö. Mo ahori ma'e. Ibe ma'e khöra no ma'e te. Ina taono no ma'e te he a. Lö, imane, mane, mane. Ulö me'e nono no ma'e te wae. Marasa taka ma, matonga luo taka. La, imane, mane. Ina, he nogu. Hö so möi tou khöna mau dania nawö. Lö möi tou ka mau na sa fabönö sa te. Ya'ia hö. So khöda möi tou namada. Mo labinö khönia kowi nifufu. Ya'ia hö. Ihalö. Labe khö. Labani tela na tökö, zua rozi ono korö ni. Hatö, ia, sar sosol khönia ono korö tö ya'i. Ba, lai royo, aefa. Ia. Mane he so khöda no ma'e. Imane, ma wa ibe inaku sa, zi möi ate ma'e. Ba mahori ma'a. Oh, tö ya'ia ine. Oh. Iya deh, ma'e, wa, so khöda. Mane, mane, mane ono ma'e, mufuli tou ka maku wa bönö sa. Wa, fapara rea no mate i. Ulö wöi i, iculi'ö khönia, tonania no mate i. Lö manö, ila, maraseka manö ita. Hana ini abua, beo niha ba. Marase tao sa'ae faiki boyo khaöröku wa. Töngö sa tou ba idanömi ma'e. Ai. Dala niha ua. So khö mahemolu hödi. Ente mae cui. Mofönu tökö atö. Lau. Ba hadia be awö khögu te ako. Ah. Andrö tamane, andrö oi ba ndra alawe. Andrö oi si manö oi geluahania hö. Böi mane ua ba moso ya'ö, ha ba osamuzaikö manö, lö era-era ba. Hadia dania kö ndraono khögu, kö namagu, hadia kö ndraonogu, ba hadia kö omogu, dania dauröi ma'ifu ba. Ah, tenga ya'ia, lö ba sala mane, lö göi tabe'ö niha, lö göi tamane, lö ta'andrö. Röi ma'ifu ba. Andrö tamane tenga ha cerita ha kenyataan me so zi fabönö böröta. Ah, sulö si manö geluahania, cerita zi fabönö hö böröta. Böi mane ba. Fuli möi tökö mai si mane mene Winona. Lö, fabö'ö-bö'ö. Hulö. Rorogö ua zi so boto, böi mane osamuzaikö manö ya, na lamane ba. Ya ba ua, ha ba, mane ba. Osekaligus manö. Ya, ita irugi ma'ökhö, tenga ha eluahania hö. Na so ua ba tarorogö, böi to sekaligus wemanga. Ide-ide'ö. Ah, hulö, ha cerita iandrö ma ha maedo-maedo. Ba kenyataan göi manandrösa khöda ya'ita irugi ma'ökhö, hulö si manö.